Gen a, gen a. Khupching leh Ngambawm te kihelna scene ka hih lai uh hia. Tua kha en leh amau leh na nal mai uh. Wow. Amau kha, hiai pen kha Ngambawm in chu hiai pen kha Khupching maw. A numei pen bang a? A numei pen kha Khupching kichi. Chu nidang lai a kha. Dei go po, a ut leh kingaihsuak di mai. A zo, a pasal la. A pasal pen Ngambawm maw. Amau kha i tan a ki it un chin hi la leh. Khupching nu'n kha Ngambawm ana deih lou in chu hiai ziak a kikhen kha uh maw. In chu hiai kha, i Ngambawm in kha a neih kik theihna dia kha, i a samzang khong tui a va phum in chin. Hi lele. Khupching maw tui a phum? Khupching samzang maw. Oh, oh, oh. Doi cha thu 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 te te hi in chin maw. Hiai kha. Chi chang a, a tui pen kha hong lian in chin, a tui na ta in chin Khupching kha si maw. Sad ending. YouTuber khat a mai. Vlog kon sa. Ka vlog vai. Vlog in chin. Na le vlog in chin chi lam in na zel kei ai chan na la chan mo. Vlog sak mo.